Samherjaskjölin verða prófsteinn á getu íslenskra lögregluyfirvalda. Þetta segir formaður vinnuhóps OECD gegn mútum. Reynist yfir milljarðs greiðslur Samherja mútugreiðslur sé það stórt mál á heimsvísu. Tap Íbúðalánasjóðs á lánastarfsemi frá árinu 2004 nemur 200 milljörðum. Nýr sjóður verður stofnaður til að reyna að takmarka áhættu og kostnað fyrir ríkissjóð. Tugum tókst í dag að flýja umsátur lögreglu við háskóla í Hong Kong sem hefur verið griðarstaður mótmælenda. Kínversk stjórnvöld leysa vandann vegna mótmælanna án afskipta annarra, þetta segir sendiherra Kína í Bretlandi. Á síðustu þremur vikum hafa 7 íbúðir á Akureyri ýmist skemmst eða eyðilagst í bruna. Margir af íbúum þeirra hafa misst allar eigur sínar. Að skipta Isavia upp í 3 félög er ekki fyrsta skrefið átt að einkavæðingu, þetta segir forstjórinn. Samgönguráðherra segir engin áform að selja eignir á Keflavíkurflugvelli. Gott kvöld. Ásakanir á hendur Samherja mútugreiðslur eru trúverðugar og málið verður prófsteinn á getu íslenskra lögregluyfirvalda. Þetta segir formaður vinnuhóps OECD sem fylgir eftir alþjóðasáttmálum gegn mútum. Stofnunin muni fylgjast náið með málinu. Ísland er aðili að alþjóðlegum sáttmála efnahags- og framfarastofnunarinnar OECD mútur í alþjóðaviðskiptum. Drago Kos, formaður vinnuhóps OECD sem fylgir sáttmálanum eftir, hefur kynnt sér ásakanir gegn Samherja mútugreiðslur í Namibíu. Hann segir að það kunni að koma fólki á óvart að slíkt mál komi upp á Íslandi. Formleg lögreglurannsókn mun hafa hafist þegar Jóhannes Stefánsson mætti í skýrslutöku hjá héraðssaksóknara sama dag og þáttur Kveiks var sendur út. For us at the OECD, it will be a very good test for the Icelandic police and prosecution service, how they will deal with it. And we will be watching very carefully. What I also hope for your authorities is that they will deal with the case in a reasonable time manner, which means expedient and quick. Að sjálfsögðu segir hann þarf að virða lagareglur. We have to respect the presumption of innocence, so you never know what will happen at the end. But it looks very promising for the start. Kos segir mestu áskoranirnar við rannsóknina að málið teygir sig yfir landamæri og því þurfa að vinna með namibískum yfirvöldum og svo þurfa að sanna hver vissi hvað og hver ásetningurinn var. Samherji hefur varpað allri ábyrgð á Jóhannes Stefánsson. Kos segir að slíkt sé mjög algengt, oft nái lögregla að sýna fram á annað. The story that a sole individual from the company did it doesn't fly very often anymore. Kos segir að ef það kemur í ljós að meira en milljarðs greiðslur Samherja til namibískra ráðamanna og venslamanna þeirra hafi verið mútur, teljist þetta vera stórt mál. On the international scale, that would be a big case. $10 million, it is a big bribery. Já, umræðu okkar um þetta mál er hvergin er lokið og þið ætlaði að halda áfram með þetta í Kastljósinu kvöld, ekki satt? Í Kastljósi kemur Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, og við ætlum að ræða þetta samherjamál svona í víðasta skilningi, áhrif þessa á stjórnmálin og samfélagið almennt. Nú viðbrögðin líka, hvergi þau geta verði orðið og ekki síst viðbrögð stjórnmálana, líka stöðu sjávarútisráðherra og síðast en ekki síst það frumvarp sem Katrín mælti sjálf fyrir síðastliðin 50 dag vernd uppljóstrara. Þeim að reyna að ræða þessi mál og vonandi fleiri. Missum ekki af því. Og Katrín Jakobsdóttir var líka spurð þetta mál á Alþingi í dag og þar er Sigríður Dögg Auðunsdóttir. Jú, mikið rétt. Tveir þingmenn Pírata spurðu forsætisráðherra og samgönguráðherra út í það hvað þeim fyndist það að sjávarútisráðherra hefði hringt í vinsinn Þorstein Má Baldvinsson, forstjóra Samherja, nær strax eftir að hann fékk fyrirspurn frá Stundinni Samherjaskjölin. Þeir svöruðu því ekki beint en töluðu almennt hæfi ráðherra og hvernig ráðherrar mætu sjálfir hæfi sitt. Logi Einarsson formaði samfylkingarinnar, gaggrindi orð Bjarnar Benediktssonar sem voru höfðu aftur ánum í fjölmiðlum helgina. Það mann sagði að meðal annars væri rót vandans að finna í spiltu stjórnkerfi í Namibíu. Ég óska eftir að heyra hver viðbrögð hæstvís forsætisráðherra eru við þeim sjónarmiðum að meintar mútur sé fyrst og fremst Namibíumönnum sjálfum að kenna. Er hún sammála hæstvirtum fjármálaráðherra?
Íslensk stjórnvöld muni ekki líða það ef fyrirtæki brjóta lög. Það fer í réttan farveg og það er ekkert umburðarlyndi af hálfu íslenskra stjórnvalda til lögbrota, hvort sem það er á lögum mútugreiðslur, hvort sem það er á lögum peningaþvætti, hvort sem það er á lögum skattsvik og skattaundanskot. Að minni hálfu er það algjörlega ljóst og ég tala fyrir hönd ríkisstjórnarinnar allar í þessu máli, það verða ekki liðin lögbrot og það verður farið yfir lagaramann sömu leiðis hvort að einhverjar ástæður séu til úrbæta. Nú Katrín sagði líka á ríkisstjórnarfundi á föstudag hefði verið kynntar aðgerðir til að herða skattaeftirlit og á ríkisstjórnarfundi á morgun er þið farið yfir það hvort að væri hægt að bæta regluverk með einhverjum hætti til þess að koma í veg fyrir að málin svo Samherja málið endurtaki sig. En það voru fleiri mál rædd á Alþingi í dag því Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra mælti fyrir frumvarpi sínum stofnun nýs sjóðs IL sjóðs sem ætlaði að halda utan eldri lán og skuldbindingar Íbúðalánasjóðs. Nú ástæðan fyrir þessu frumvarpi er að það útlit fyrir og að ríkissjóður gæti þurft að greiða 140 milljarða tap Íbúðalánasjóðs sem tilkomið vegna ákvarðana sem teknar voru á árunum 2003 til 4. Nú ríkissjóður hefur þegar greitt rúma 50 milljarða til þess að endur fjármagna Íbúðalánasjóð. Hinn hluti Íbúðalánasjóðs fer inn í nýja stofnun, húsnæðis- og mannvirkjastofnun, en félagsmálaráðherra mælti fyrir frumvarpi þess efnis í síðustu viku. Í stuttum máli má rekja tap Íbúðalánasjóðs til afdrifaríkrar ákvörðunar í rekstri sjóðsins árið 2004 þegar húsbréfakerfi var lagt niður og nýtt íbúðabréfakerfi tekið upp. Ákveðið var að sjóðurinn veitti uppgreiðanleg íbúðalán. Skuldabréfin sem sjóðurinn seldi til að fjármagna sig voru hins vegar óuppgreiðanleg. 90% þeirra í eigu lífeyrissjóða. Vegna aukinnar samkeppni á lánamarkaði hefur stór hluti lántaka endur fjármagnað húsnæðislán sín og greitt upp lán sín hjá Íbúðalánasjóði. Sjóðurinn situr því uppi með eignir sem bera lægri ávöxtun en vextirnir á skuldabréfum sem sjóðurinn seldi til að fjármagna lánin. Þá hefur verið lítil eftirspurn eftir íbúðalánum á þeim kjörum sem sjóðurinn hefur geta boðið. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að munur á eignum og skuldum sjóðsins sé í dag 200 milljarðar. Íbúðalánasjóður hafi sem sagt tapað 200 milljörðum á lánastarfsemi sinni. Gert ráð fyrir því að á gjalddaga skuldabréfa sjóðsins árið 2034 verði staðan 140 milljarðar sem falli þá á ríkissjóð. Megin markmið hins nýja sjóðs að lágmarka þá áhættu og kostnað sem ríkissjóður stendur frammi fyrir. Tugir mótmælenda voru handteknir í Hong Kong í dag þegar þeir reyndu að komast út úr háskóla sem lögreglan hafði umkringt. Tölverðum fjölda fólks tókst þó að sleppa. Sendi þeirra Kína í Bretlandi segir kínversk stjórnvöld gera allt til að koma í veg fyrir erlend afskipti af mótmælunum. Mótmælin sem staðið hafa í Hong Kong í ríflega 5 mánuði hafa harnað undanfarna daga. Kínverskir hermenn mættu þangað í fyrsta sinn að sök til að hreinsa til eftir mótmælin, en það hefur valdið áhyggjum hjá mótmælendum af því að kínverjar fari bráðum að beita valdi. Orð sendiherra Kína í Bretlandi hafa væntanlega ekki dregið úr þeim áhyggjum, en hann gagnrýndi stuðning bandarískra og breskra stjórnvalda við mótmælendur. We would like to tell these external forces solemnly that the Chinese government remain unwavering in its resolve to oppose any external interference in Hong Kong affairs. We urge these forces to immediately stop any form of interference in Hong Kong affairs. Mótmælendur hafa hreiðrað sí heimavist tækniháskólans í Hong Kong undanfarna daga og beitt bensínsprengjum til að fæla lögreglu burt, en hún umkringdi skólan í nótt. Þetta hefur eins og gefur að skilja valdið nokkrum skemmdum á skólanum. Mótmælendur reyndu að flýja umsátur lögreglu en þá var táragasi beitt og mótmælendur hraktir inn aftur. Þegar 100 mótmælendur sættu svo lagi og reyndu að flýja, tókstu nokkrum það en margir voru handteknir. Enn eru nokkur 100 manns inni í skólanum. Atburðarás helgarinnar hefur leitt til þess að erlendir námsmenn í Hong Kong hafa margir hverjir verið kallaðir heim, meðal annars til Ástralíu, Bretlands og Bandaríkjana.
Gríðlegt eignatjón hefur orðið í fjórum húsbrunum á Akureyri undanfarna þrjár vikur. Talið að kveikt hafi verið í einu húsanna, en í tveimur tilfellum kviknaði út frá eldamennsku. Slökkvistjórinn segir algengustu orsök húsbruna að pottur gleymist á eldavél. Og þá ég brókið, þú veist, það að kveikna í. Og bara, þú sétt, barnið mitt uppi. Og ég var hleyp upp, kalli hana, nægi hana, gríp sín bara af því, syngi neyðalínuna. Og þá íbúinn mín orðin eiginlega bara, þú veist, það streymir náttúrulega bara reykurinn upp stigaganginn og hún orðin alveg bara svörta reyk. Alexandra og dóttir hennar voru í mikilli hættu þegar kviknaði í fjölbýlishúsi við Brekkugötu á Akureyri seint í síðasta mánuði. Þarna missti Alexandra flesta reigur sínar því allt innbúið ónýtt. Já, ég reyndi að berga nokkrum flíkum svona dýrustu úlpunum 66 og svo leis sem ég fór með í hreinsun og hérna reyndi að ná lyktin úr því. En annað var bara allt saman fer bara ruslið sko. Hún segir innbúið tryggt en í þessa íbúð segist hún ekki vilja flytja aftur. Ég mun ekki sjá mig fram á að gera það. Ég ætla bara að koma íbúðinu stand, málana og svo mun ég setja hann á sölu. Og frá brunanum í Brekkugötu hefur eldur komið upp í þremur húsum á Akureyri og eru tvö þeirra ónýtt. Sjö íbúðir eru ýmist mikið skemmdar eða ónýtar. Síðasti húsbruni var hér við Norðurgötu 3 þegar þetta gamla járnklædda timburhús nánast brann til grunna. Það voru þrjár íbúðir í þessu húsi og fólkið hér tapaði öllum sínum eigum. Já, þetta mjög óvenjulegt hérna á okkar svæði að það séu svona stór tjón á stuttum tíma, mörg stór tjón. Talið víst að kveikt hafi verið í húsi sem brann í Sandgerðisbót á dögunum, en lögregla segir málið enn í rannsókn. Þá er bruninn á Norðurgötu í rannsókn, en íkveikja er talin hugsanleg orsök. Og allt eru þetta gömul hús sem Ólafur segir gera slökkvistarf bæði erfitt og hættulegt. Einangrunar efni og bara byggingar efni sem í þá dag var bara annað heldur en í dag og þarna þetta er náttúrulega mun hættulegri hús varandi bruna sko. Formaður stjórnar SIBS segir stjórnina hvorki hafa átt frumkvæða nýju skipuriti á Reykjalundi nýja uppsögn tveggja stjórnenda þar, en hvort tveggja olli mikilli ólgu. Sveinn Guðmundsson, formaður stjórnar SIBS, segist vona friður ríkinu og Reykjalundi eftir að heilbrigðisráðherra skipaði starfstjórn, sem kunnugt er hafa læknar og fleiri starfsmenn gagnrýnt nýtt skipurit og uppsögn fyrrverandi forstjóra og framkvæmdastjóra lækninga, einnig ráningu eftir manna þeirra sem reyndar hafa bæði sagt upp. Formaður stjórnar SIBS hefur gert stjórnvöldum grein fyrir atburðarásinni eins og hún horfi við stjórninni. Sem í grófum dráttum, samkvæmt heimildu fréttastofu, að í júní hafi nýtt skipurit verið innleitt á fundi framkvæmdastjórnar Reykjalundar, þar sem eigi að ráða framkvæmdastjóra endurhæfingasviðs. 8. júlí hafi læknaráð skrifa Birgi Gunnarssyni þáverandi forstjóra og mótmælt þeirri fyrirætlan. Viku síðar hafi faghópar skrifað honum og gagnrýnt að nýja skipuritið hafi ekki verið kynnt. 20. ágúst hafi forstjórinn fundað með stjórn SIBS og fullyrt að búið var að kynna skipuritið og að almenn ánægja væri með það, og tveimur dögum síðar að búið væri að ráða framkvæmdastjóra endurhæfingasviðs sem stjórnarmönnum hafi þótt undarlega fljótt. 11. september skrifaði læknaráð formanni stjórnar SIBS og harmaði trúnaðabrest milli forstjórans og Magnúsar Ólasonar framkvæmdastjóra lækninga og óskaði aðstoðar stjórnar SIBS. Í byrjun október var Birgi Gunnarssyni forstjóra og Magnúsi Ólasinni sagt upp störfum. Og með þessu viðtali er ég ekki að rjúfa neitt trúnað. Ég er bara að segja sannleikan eins og hann er. Ef fólk þjóðin vill heyra sannleikan, þá er hann svona í sinni einföldustu mynd. Við gerðum ekki skipuritið, við komum ekkert að skipuritinu. Við vorum beðin af læknaráði að koma upp yttir. Það raðast upp málin þannig að við urðum að ganga frá starfslokum við forstjóra og Magnús Ólafsson fór frá eðlimálsins samkvæmt þar sem nýr maður var að taka hann stöðu. Hann ætlaði ekki að hætta í nóvember eins og segir í fréttum, hann sagði okkur á næsta ári í maí. Það gat bara ekki gengið upp út af bara fjármunum, við verum að gæta þeirra. En ég er ekki að rýra hans störfið hann eitt í þessu samhengi. Hann er örugglega ekkert annan heiðu skilið og báður þessi menn að mörgu leiti. En þetta er bara óheppilegt málbundna raðast upp og við erum ekki höfundunar að því á engan hátt. Samgönguráðherra og forstjóri Isavia segja það ekki upptakt að einkavæðingu að færa hluta rekstrarins í dótturfélög. Fulltrúi Framsóknarflokksins í stjórn Isavia var ekki hlynntur breytingunni. Isavia er félag í ríkiseigu sem rekur flugvelli og flugleiðsögu þjónustu. Stjórn félagsins samþykkti í síðustu viku skipulagsbreytingar sem fela í sér að hluti starfseminnar færist í dótturfélög. Þannig verður Isavia móðurfélag utan Keflavíkurflugvöll, en það starfar í samkeppni við aðra flugvelli.
Tvö ný dótturfélög koma inn, annað heldur utanum innanlandsflug og hittum flugleiðsögu. Fríhöfnin verður áfram rekin sem dótturfélag og því verða þrjú dótturfélög innan Isavia. Forstjórinn segir þetta gert til að gefa öðrum sviðum fyrirtækisins en Keflavíkurflugvelli, kost á að taka ákvarðanir á sínum forsendum og vera í rekstrar umhverfi sem þeim hentar. Það hefur skrifað það að þetta sé mögulega upptaktur að koma fjárfesta, einhvers konar einkavæðingu að hluta starfsemi Isavia. Það er alls ekki þannig og langt er ég frá og við getum staðfest að hér og nú að stjórn Isavia hefur ekkit verið að fjalla slíkt á sínum fundum, hvorki einkavæðingu né aðkomu fjárfesta. Þessi skipulagsbreyting er eingöngu til þess fallin að gera okkur betur hæf til þess að sinna þeim verkefnum sem okkur er falið. Ákvörðunin uppskiptingu Isavia er tekin af stjórn og hafði samgönguráðherra ekki aðkomu að henni. Hann kveðst ekki gera athugasemdir við hana, svo framarlega sem hún raski ekki áformum í flugstefnu. Fulltrúi Framsóknarflokksins í stjórninni, hann var ekki hlindur þessari ráðstöfun. Ert þú sama sinnis? Já, við höfum bara bent á að það þurfi kannski að vera svona skýrari framtíðarsýn, hvernig menn eru að gera. Skilabúðin svolítið út á land með því að setja alla innlandsflugvellina í dótturfélag er svolítið andstað þeirri umræð sem hér hefur verið í þinginu að við eigum að horfa á fyrirmynd frá Norðurlöndunum. Þar sem að öll Norðurlöndin reka svona krossfjármögnunar kerfi. En það getur hljómað eins og að það sé verið að fara í sikkur áttina, en mínu mati er svo ekki. Sjálfstæðisflokkurinn hefur þá stefnu að bjóða út rekstur flugstöðvarinnar. Það er þó ekki á stefnuskrá ríkisstjórnarinnar, segir Sigurður Ingi. Þetta er ekki upptaktur á neinni einkavæðingu? Alls ekki. Ástralir búa sig nú undir versnandi gróðurelda í vikunni. Íslendingur í Sydney segir að það hafi varla rignt í borginni í 1.5 ár. Skæðir skógareldar hafa geisað í austurhluta Ástralíu undanfarnar vikur. Staðan batnaði aðeins helgina en í þessari viku spáð miklum hita, alltaf 35 stigum, sem óvenju heitt á þessum árstíma og þurrum vindi, þannig að hætta á gróðureldum getur aukist enn frekar. Sex hafa farist í eldunum og tæplega 500 heimili hafa brunnið til grunna. I'm hoping the God when I get home the house is still standing, but we don't know. Because no one can really get in or out. Gunnar Pétursson bráðahjúkrunarfræðingur á St. Vincent sjúkrahúsinu í miðborg Sydney. Hann ekki hættu á þeim slóðum en miklir eldar loga í nokkurra tuga kílómetra fjarlægð frá borginni. Það sem kannski kemur fyrir hérna inn í miðri borg er að gríðarlegur reykur yfir borginni. Það er bara eins og vera hérna standa fyrir fram hana arinan eða varðan fyrir. Hítin alltaf fyrr og fyrr á ferðinni í Ástralíu og meiri. Og einstaklega mikið fylka til síðast að þessi ári, tíu ári. Og það varla búið að vikna hérna sér nýrbönti hingað í júli á síðast að Á bráðamóttökuna þar sem Gunnar starfar kemur fólk í hættu vegna reyksins, sérstaklega fólk sem veikt fyrir af öndunarfæra sjúkdómum, sem alvarlega veikir. Fólk hefur verið beðið að hafa allan vara á og vera tilbúið að forða sér að heiman í vikunni. Og þetta er þannig að hér er hundruð eða ekki þúsundir manna sem eru búin að missa heimilið sín og þetta er allir meðar ástand. Þetta getur alveg, þá var alltaf þessi stafið núna sem ég segi, þetta getur þetta alveg farið, þetta getur farið beinni til þessum hjandans á morgun ef ég orða að þannig. Heimsting kvenleiðtoga verður sett í Hörpu í fyrramálið í annað sinn. 450 leiðtogar sækja þingið frá 100 löndum. Þáttakendur létu gula veðurviðvörun á Suðurlandi ekki koma í veg fyrir opinbera heimsókn á Bessastaði, þar sem Guðni T.H. Jóhannesson bauð þá velkomna til landsins. Næstu tvo daga verða kvenleiðtogarnir með framsögur og taka þátt í pallborðsumræðum. Þá veitir stjórn alþjóðasamtakanna Women Political Leaders 20 jafnréttis viðurkenningar. Markmiðið í ár, þetta er annað skipti sem við höldum þessa ráðstefnu hér, markmiðið í ár að taka málið lengra, taka það frá orðum til athafna. Þannig að nú eru þeir sem eru hér, þeir kvenlegu tvor sem eru hér, hvort sem þeir eru úr stjórnmálum eða viðskiptum eða listum eða fjölmiðlum, þeir ganga lengra og þeir segja það sem við ætlum að gera og svo lýsa þeir yfir aðgerðaráætlun sem tengist í að auka jafnrétti á þeirra sviði og svo koma þeir aftur eftir ár og segja hvernig gekk. Neyðarástandi hefur lýst yfir í Kyrrahafsríkinu Samóa vegna mislingafaraldurs. Sex börn hafa látist úr mislingum á síðustu vikum. Öllum skólum í landinu hefur verið lokað og eina háskólanum. Þá eru allar fjöldasamkomur bannaðar. Tilkynnt hefur verið meira en 700 mislingasmit á síðustu þremur vikum og eru 100 manns á spítala með mislinga. Þar af 15 á gjörgæsludeild.
Sex börn hafa látist úr sjúkdómnum, fimm þeirra voru yngri en 2 ára. 200.000 búa á Samóa og er talið að þriðjungur þeirra sé ekki bólusettur. Árið 2013 voru 70% ungra barna bólusett. Í dag er hlutfallið aðeins 30%. The concern now is we look forward. For us, we really need to have that measles coverage improve. Because this may not be the only outbreak. Stjórnvöld hafa lýst því yfir að faraldurinn geti orðið enn skæðari og bólusetning er nú skylda. Lúðrasveit Stykkishólms er 75 ára. Gömul íslensk lög lifa enn góðu lífi hjá sveitinni, en rústnesk og japönsk lög úr teiknimyndum fá einnig að hljóma. Það var gaman að spila og svo til dæmis rétt að vera með svona tónleika fyrir hist bæbó og svona. Mm-hmm. Það líka við lærum mörg svona sem stundum með þess að diskalög og alls konar. Það mjög skemmtilegt. Lúðrasveitin var stofnuð sumardaginn fyrsta 1944. Nokkrir af þeim sem stofnuðu hana fermdust sama dag og stukku úr fermingunni til að stofna sveitina. Víkingur Jóhannsson var fyrsti stjórnandinn. Hann var líka organisti og eini kennarinn hennar, þannig að hann bæði stjórnandi og kenndi öll hljófærin. 20 ár seinna, árið 1964, þá stofnaði Lúðrasveitin tónlistarskóli Stykkishólms. Víkingur hefði kannski ekki valið sum lögin sem sveitin spilar í dag. Enda tónlistarflóran enn meiri en áður og alþjóðavæðingar gætir ekki síður hjá Lúðrasveitum en annars staðar í samfélaginu. Some songs from my country, it's Cheburashka, popular children's song from movie. We played something from Icelandic composers, modern composers, for example, Sötjanþúsund sólargeislar. Á meðan eru mörg lög sem lifa enn góðu lífi. And we play some march like Oxarvdána, Hafið Láa Hafið and Afmæli song, we always do it. Þekkið þið eitthvað sem er 75 ára? Yes. Nei, ekki sem ég veit svo nákvæmlega 75. Yeah. Þá veðru, en hvöss austanátt leikur sunnanvert landi fram á morgundaginn og hefur veðurstofan gefið út gula viðvörun fyrir Suðurland. Gert er ráð fyrir snörpum vindkviðum við fjöll, einkum í nágrenni Eyjafjalla, þar sem kviður geta náð 35 metrum á sekúndu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar á loknum íþróttum, en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Það skýrist á föstudag hvaða liði Ísland mætir í umspilinu fyrir EM karla í fótbolta næsta sumar. Ísland fær heimaleik, en hvort leikurinn verður spilaður hér heima á eftir að koma í ljós. Íslensku kylfingarnir þrír sem tóku þátt í lokaúrtökumótinu fyrir Evrópumótaröð karla í golfi féllu allir úr leik í dag. Og Íslandsmeistraliðin Selfoss og Valur í ólísdeildinni handbolta unnu bæði góða sigra í gærkvöld. Og eru hvað ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Samherjaskjölin verða prófsteinn á getu íslenskra lögregluyfirvalda. Þetta segir formaður vinnuhóps OECD gegn mútum. Reynist yfir milljarðs greiðslur Samherja mútugreiðslur sita stórt mál á heimsvísu. Tap Íbúðalánasjóðs á lánastarfsemi frá árinu 2004 nemur 200 milljörðum króna. Nýr sjóður verður stofnaður til að reyna að takmarka áhættu og kostnað fyrir ríkissjóð. Tugum tókst í dag að flýja umsátur lögreglu við háskóla í Hong Kong sem hefur verið griðastaður mótmælenda. Kínversk stjórnvöld leysa vandann vegna mótmælanna án afskipta annarra, þetta segir sendiherra Kína í Bretlandi. Á síðustu 3 vikum hafa 7 íbúðir á Akureyri ýmist skemmst eða eyðilagst í bruna. Margir af íbúum þeirra hafa misst allar eigur sínar. Þessum fréttum er lokið og næstu fréttir verða sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma og fleira í rúf appinu en segjum þetta gott í bili. Sjáumst eftir klukkan 10 kvöld, þangað til, verðið sæl.